Dim y rowndiau, cofiwch. Mae chwarae'n parhau. Nes y cwymp. Ychydig o chwys ar y corff. A'r seibiant yn anghymheidiol wrth gwrs gan nad oes cyfle I wneud y fath beth wedi'r gloch. Cam dros goes. Gwrthod y cynnig I ildio yma'r pencampwr. Ond y clo cam dros goes yn aros yn dyn. Nes I Martin. I dorri o'i wirfod. Darlun da o ddau gorff perffaith y maflwyr yma. Cryfder a'r ystwythder yn amlwg. 10 munud, 10 munud. A'r cyfan mor gyfartal. Y dyfarnwr yn cynnig yr hawl I Martin Ildio. Sylwch fel yma sy'n Clair yn torri bob ymdrech nid yn unig drwddianc ond yn cynnig gafeiliad wedyn awgrym a'n mataliad mwnci y newid I'r siswn canol a'r ymdrech gyntaf a bron hanner y ffordd o'r ornest, yr ymdrech gyntaf gan Caswell Martin I hoelio St Clair. Y pen i'r cynfas, y glec i'w chlywed. St Clair yn fab I wrodd I hun yn maflwr proffesiynol. A chymorth gan y gwyddel yn y canol I ddatod y cwlwm. A'r coesau angen I hystwytho. St Clair yn cyflymu ychydig I arafu y llall. Yn hyrddio I fraich a'i ysgwydd nawr I gorff Martin. Tafliad llos ysgwyd yr ymdrech at yr hoeliad oedd yr herciad unwaith eto. Ymdrech wahanol ond yn cael ei droi allan o'r gafeiliad gan Goesau Martin. A'r peniad yn llorio St Clair. Ac mae'n anodd codi a'r cur pen yn cychwyn. Naid coes, cic coes. Wedi blethu'n dyn yng nghanol y sgwâr.
Syed. He's bowed a Floyd. Denied Coyce. Dan Camdros Coyce. And mi allwch chi ddychmygu effaith y symudiad hwnnw ar y glin. Yr ymdrechion a'r symudiadau gorau nawr i gyd o di y pencampwr, ond y kick meal yn prynu eliadau gwerthfawr i Martin a'r cyfri yn cyrraedd naw. Dyna oedd effaith y kick meal i Wep St Clair. Ond ydy o'n di siglo gormod y tafliad dros y sgwydd ymdrech at yr hoeliad, a dyma fydd hi. Dim pellach na dau eto. Pum munud yn weddill o'r 20. Caswell Martin yn dal i dir. Oedd hi St Clair yn fynd am y cranc, ond sylwch y fraich o dan y corff. Os nad yn torri'r boen, yn lleddfu ar y boen, Martin yn gallu ymatal a gildio. Y pwysau ar weilod yr asgwr yn cefn. Cynnig. Ildio. Tafliad, tos glin, corff i gorff. Ond y symudiadau cyflym yn troi i fantes Martin a thro St Clair i orfod troi allan o'r hoeliad. St Clair eto ac yn wir Martin yn ceisio cymorth o'r cornel. A chofiwch, dim dŵr, dim dion, dim seibiant. Bron iawn yn awr i 20 munud o reslo di-dor. A phwy fydde'n meiddio awgrymu nawr. Sut rai ffordd ornest hon. Y daclawyr yn methu, St Clair yn ei dalu, yn troi ddyn. Ond yn yr hi ara, cyn symud ymlaen i'r hoeliad. Mae dyma fydd hi, ond yr haffau yn arbed Martin. A phob tric yn cael ei ddefnyddio. Roedd hi Martin paratoi am y malwr, y wir y cwmpen glin. Yr effaith yn amlwg. Asgwrn y ben glin i'r bol. Y fai yn gorfod torri i godi gan i bod nhw ar y llawr. Dyfarnu da gan y gwyddel Billy Finley. Unwaith eto, tafliad dros y sgwydd, y cyfri'n cyrraedd dim pellach na dau. Dim ond un cwymp neu ildiad ydy'r gofyniad. Ffeniad unwaith eto. A'r pencampwr yn sicr yn ymwybodol i fod o wedi clygornes galed a'r haffau unwaith eto i gymorth Martin.
Glick ar y clistiau. Ar y pencampwr Deinar Stone. Yn gorfod gweithio hyd ddiwedd yr ornest. Gydwaith eto yn cytuno i dorri. Gornes llawn chwarae teg. Y greff ar ei gorau. Cyfoeth y symudiadau gan y ddau. I atal ac i drechu y llall. Ond y cloc yn erbyn y ddau bellach. Yn y bunud ola, y gic mil yn methu, y blinder yna amlwg. A gair i atgoffa Martin bod rhaid i St Clair gael codi. Hanner munud o'r ornest, 20 munud yn weddill. Y ddau yn amlwg yn dangos effeithiau maflid caled, ond yn canfod nerth o rywle bob tro i dorri unrhyw ymdrech am hoeliad. Y dill reslo Americanaidd yn dod i Gymru, y goreuon wrthi, ond cyfartal fydd hi. Bydd yr ornest yn gyfartal. Ornest yn gyfartal. Rho'r cymradwyaeth i'r ddair yn sgwyr y sgwyr y cymartal.